Lọlọ abi lọlọ a tie wẹ. Eh? Uwa gu ma rre vbe igbo lọlọ. Ẹnu mẹkẹ na gha vbe owa ọdọ nọ. Eh, wa ghe lọlọ ko, adulterous woman nọ kọ, ne ọ tie ọmwa adulterous woman. Elọlọ, I wa wan kẹdẹ ra dee, ma ni gu wẹ guan. Ẹ te mwẹ ẹmwẹ ne a ta. Lọlọ rhie ebe ẹbọ gu mwẹ wa vbe Austin. E phone number Austin na mẹ a ta ladian vbe hẹ. Ne agbọn vbe emwi nọ ta. Austin, wa vbe uwẹ ma tama ọdafẹn mẹ vbe uwẹ lovbiẹ ke lọlọ. Uwẹ ma na tama ọdafẹn mẹ vbe uwẹ lovbiẹ ke lọlọ, Austin. Austin, de nọ ya rre Facebook. Uwẹ ma na tama ọdafẹn mẹ vbe uwẹ lovbiẹ ke lọlọ. Austin, de nọ sẹ ne I na band wẹ vbe owa ima. Ẹ ne u da mwẹ lọlọ nọ. Ne u da mwẹ lọlọ, I na band wẹ vbe owa ima. Ne u rrie owa ima. Austin, uwẹ fo vbe owa ima. Every time ya call ọdafẹn mwẹ. The very first day ne Beatrice Okpaika do mu ladian Facebook, Austin ka khama ọdafẹn mẹ nẹ. 3 days to before Beatrice Okpaika ke do post ẹ ladian vbe social media. De te ọ mwẹ social media mẹ khin, ọdafẹn mẹ a gha te ku imẹ ya khama Beatrice Okpaika. Austin ka do khama imẹ nẹ vbe irẹn, Austin ka do khama ọdafẹn mẹ nẹ. Austin, ma khama ọdafẹn mwẹ vbe video call ya call lọlọ. Wẹ ne ọ ya kie nuẹn, Austin, u ma ta, Austin, do ma ta. Rhie ebe ẹbọ gu mwẹ ne ima dẹ ticket ma rrie owa. Austin, do wẹ ma na tama ọdafẹn mẹ ẹmwẹ ne imẹ ta na. Ne imẹ a mwẹ ẹmwẹ gbe ikian vbe ẹvbo ebo. Do wẹ ma na tama ọdafẹn mẹ, e Bright, ena rhunmwuda. Wẹ ne lọlọ ya kie nuẹn vbe video call. Ne imẹ mwẹ ẹmwẹ ne imẹ a gbe ikian vbe ẹvbo ebo ni ye na. Austin said everything. Austin said everything the way he slept with Lolo. He said it. I ma ni record wẹ dẹrriọ. Let me give you people Austin's number. Austin ladian, wẹ vbe mwẹ mwẹ fo, e London ye na. Austin, uwẹ ma ladian, do di boko ghe na. Uwẹ ma ladian, iwẹ ya fẹfẹ a wu yọ wẹ uhunmwu vbene u ya lovbiẹ ke lọlọ vbe hotel. Uwẹ ma ladian do ta, wẹ oghe, ọ wẹ ba khuo ni e. U ma gele wẹ e, because uwẹ tama ọdafẹn mẹ wẹ wẹ e. Austin, wẹ gha ru wẹ ma gele wẹ lọlọ, wẹ ladian ne u do di boko the lie. Otherwise, emọ ya fẹfẹ ọ wu yọ wa o, ke ne u biẹ vbe Nigeria. Austin, do wẹ ma na ta, uwẹ lovbiẹ ke lọlọ. Ladian ne u do tama agbọn vbe te u ba iran oghe. Ladian. Ladian ne u do tama agbọn vbe te u ba lọlọ oghe. Do wẹ ma na tama ọdafẹn mẹ, I rre vbe ọdafẹn mwẹ mu speaker. Uwẹ ma na ta, ne u do ni na, I na wẹ ne u dẹgbe la owa ima. A ne u do ni na khama wẹ ne u dẹgbe la owa ima. I na because okhuo na, I follow vbe social media. Lolo was my fan. I love her so much. When she was talking about women in distress, she was advising women. I used to follow her. Because of that, I fought for her. I said, "Austin, I don't want to see you." I told my husband, the day Austin will come to this house, I will call police for him. Austin, wẹ ma wẹ lọlọ, Lolo talk show. Ne uwẹ do tama ọdafẹn mẹ vbe hotel ne uwẹ ya wẹ vbe Peckham, room 101. Wẹ ladian do di boko Austin, ne u ta vbe te u ba okhuo na oghe, cause okhuo na rre owa ọdọ. Ọ rre owa ọdọ. Lọlọ, I ma te wa adulteress na, wẹ ka te wa adulteress. Mẹ ọ gbinna ne uwẹ. Wẹ si khama ọdafẹn mẹ vbe irẹn lovbiẹ ke wẹ. Austin, ladian ne u do di boko oghe na. Because I kue adulteress na vbe mu lele imẹ na. I kue na tie okhuo ne ọ rre owa ọdọ adulteress. Enọ mwa suffer bid nẹ, wa do ne uwa zagha wa. For what na? Austin, ladian ne u do di boko ẹre. Do ma ladian vbe video, gbe record gie any live video presenter ne iran gu wẹ kpẹre. Wẹ u ba lọlọ oghe. And u make sure u tie ẹbọ o. U tie ẹbọ. Wẹ u te tama ita ladian, otherwise iwẹ ya wulo ye owa o, ke ne u biẹ Nigeria, ke ne u biẹ vbe emwa na, iran ya wulo ye owa o. Ne ekhue mu. Austin, ẹ i khuẹrhẹ wẹ lovbiẹ ke vbe London. Austin, wẹ ni tọghe Cynthia, Cynthia ne uwẹ ya lovbiẹ ke, Cynthia ọmọ. Wa wo oghe ne ọ rhie ebe ẹbọ gu mwẹ. Austin, wa wo wẹ Cynthia ọmọ. Cynthia ọmọ, vbe ọdafẹn ẹn wa gui. U na wa rhulẹ la evba ni. Ẹn? Uwu ikhuo ne ọ rre owa ọdọ a na gbuẹ. Austin, ne uwu ikhuo ni rre owa ọdọ, Cynthia ọmọ, wẹ vbe Austin ma ho wẹ rhie ẹbọ ẹbọ gu mwẹ. Ne ẹbọ a ya gbe mwẹ, ọ gbe ne ọ tama mwẹ. Ne ẹbọ a ya gbe imẹ, ọ gbe ne ọ tama imẹ. Austin tama ọdafẹn imẹ vbe rẹn dudu va ga wẹ. Austin tama ọdafẹn imẹ vbe rẹn dudu va ga ẹlọlọ. Austin wa ẹvbo ma vbe ikhuo na, cause iran rre owa ọdọ. Do dibọ kẹ ẹre. Ne u na fọfọ ye vbe amẹ na mu, ọmọ na mu okomu tu, na tu amẹ okomu yan. Eh? Ọmọ ni sinmwi lọghọ, kpashọkọ. Wa ẹvbo ma lovbiẹ ke ikhuo na ne u mu ba iran oghe, cause ọ gha vbe do ba imẹ na, do ladian vbe social media, kpe record rre. Ne iran ya debunk ẹre wẹ, u ma gele lovbiẹ ke ikhuo na. Austin ma wẹ rre London, rhie ẹbọ ẹbọ gu mwẹ. Address mwẹ East Ham ye, East Ham. U gualọ postcode mwẹ a? Eh? Wa rẹn vbe emwi rhọkpa mu imẹ, because u gha de, u gha miẹn mwẹ face to face vbe London, u na nọ mwẹ hẹ, ọ blood gbe. Austin, u gha miẹn mwẹ face to face vbe London, u na nọ mwẹ, ọ blood gbe. Bread go go. Wẹ ladian do ma do ta vbe uwu lọlọ. Wẹ ladian ma do ta vbe uwu lọlọ. U tama ọdafẹn imẹ, uwu lọlọ. Lọlọ talk show. Yes, you told my husband you fuck Lọlọ talk show. Austin, wa rẹn vbe oghe nọ, wẹ rhie ẹbọ ẹbọ gie imẹ do wẹ ma tae. And wa rẹn vbe u ma gele lovbiẹ ke okhuo na, te u ba oghe. Uwo ne u ya hype egbe uẹ. Vbene u ya ye Tony Kabaka is my boy ya hype egbe uẹ. Ẹgiẹgiẹ, otherwise emọ ne u biẹlẹ vbe owa kevbe isi iran wulo ye owa ro na. Wa i gha mu oghe yan okhuo ne ọ rre owa ọdọ uhunmwu. Wa i gha mu oghe ye iran uhunmwu. Okay, my people, let me leave this message for here. Wa la wowo social media president. Ete ọdafẹn mwẹ na mu matter mwẹ guẹ. Ne u do ta vbe social media vbe erriọ ru, erriọ ma ru. La wowo kpẹre ka lẹkua. Ka lẹkua vbene ivie ne ivie kha, ivie ne ivie ne ọ ma mẹ. Ka lẹkua. Frank Ọmọzuọ, iran na mu matter mwẹ guẹ, ka lẹkua. Wọn, ka lẹkua. Okhuo a ghẹ vbe owa ọdọ, okhuo ni ọ fian wu. Okhuo a ghẹ vbe owa ọdọ, avbe na do vẹ ẹbọ, I mu egbe ne iran ya vẹ ẹbọ ru ima, vbe ọdafẹn mwẹ iran ye owa vbe Easter or December, ya ya vẹ ẹbọ. So, I ma rẹn ne ọ ye problem uwa o. Wa do ye ọnọna la mwẹ egbe. Wa do ye ọnọna la ọdafẹn mwẹ egbe, ne avbe ọvbokhan ya ghẹ ọ na gbe. Christopher rhie ukpọn wẹ vberri, iye Kevin rhie ukpọn wẹ vberri, Pamela rhie ukpọn wẹ vberri, ẹ rhie ukpọn ẹrrẹ, wa rhie ukpọn uwa vberri. Thank you, guys. If I have any other thing to say, I will come back again. Today, I'm not going to work. If I have anything to say, I will come back again. I can do live video four times today. Thank you, guys. Aproko, anybody, whatever, you guys can cut this video. Share, share, let it go viral. Share, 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 share. Thank you, guys, as you listen to me. Thank you. God bless you. Bye. Mommy Wagenotata, love you all.